ס'האלט מיר דף ק"ז עמוד א', אשכחן. פאר שורות אין אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsor דער נגיד רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון ברב אליהו חיים עליו השלום, און אויך רבי בנימין בלייע פון בארא פארק לעילוי נשמת זיין זיידע רבי אהרן בן רבי ישראל, די יארצייט איז געווען היינט עשרה בטבת תשנ"ו, די אייבערשטער זאל העלפן נשמה זאל האבן א עליה, זיין א גוטע בעטער פאר אונז אלע. so אונז האבן געלערנט אין מקורות ווי די תורה ווארנט אן מען זאל נישט, plus די עונש לגבי שחיטה און מקטיר זיין, די גמרא רופט עס אן העלאה, ארויפברענגען בחוץ אינדרויסן פון בית המקדש. so די אזהרה פאר שחיטה בחוץ האבן מיר געלערנט צוויי מהלכים, רבי יוחנן האט עס ארויסגעלערנט פון הבאה הבאה, רבא האט עס ארויסגעלערנט בשם רבי יונה פון שם שם א גזירה שווה. די עונש סיי פון שחיטה און סיי פון העלאה שטייט בפירוש אין די תורה, די אזהרה פון העלאה שטייט אויך בפירוש אין די תורה, השמר לך פה. so די גמרא גייט יעצט גיין לויט די תנא קמא פון די משנה וואס האלט אז המעלה בחוץ, דער וואס איז מקטיר אינדרויסן א קרבן וואס איז גע'שחט'ן געווארן אינדרויסן as well, so ביידע זאכן זענען געווען אינדרויסן, איז חייב א חטאת. so די גמרא אשכחן און זעה מה מקור פון די חיוב חטאת פאר מקטרי פנים, א קרבן וואס מ'האט מקטיר געווען אינעווייניג, מ'האט גע'שחט'ן according to code, ס'איז ראוי, it's qualified און certified מקטיר צו זיין אינעווייניג, שהעלן לחוץ, מ'האט עס אבער ארויסגענומען אינדרויסן און מקטיר געווען למעשה, he changed his mind, און האט עס מקטיר געווען אינדרויסן. so די פסוק לערנט אונז די עונש פאר די וואס מעלה קדשים בחוץ, שטייט ואל פתח אוהל מועד לא יביאנו. איז משמע די פסוק רעדט זיך פון א בהמה וואס איז ראוי צו קומען צו פתח אוהל מועד און מקטיר זיין דארטן, ער האט decided ער גייט אים נישט אהין נעמען, it's ראוי, but he didn't do it. so די עיקר דין העלאה שטייט נאר לגבי א בהמה וואס איז גע'שחט'ן געווארן בפנים, עס איז נישט פסול געווארן פאר א קרבן פאר ווי מען האלט יעצט. אבער מקטרי חוץ, ווען מען האט עס גע'שחט'ן אינדרויסן און ס'איז ראוי מקטיר צו זיין נאר אינדרויסן, נישט אינעווייניג ווייל מען האט עס גע'שחט'ן אינדרויסן, שהעלן לחוץ, ער האט געטון די צווייטע step אויך ער האט עס מקטיר געווען אינדרויסן. מנין, וויאזוי ווייסט מען אז אפילו פאר דעם ביידע זאכן אינדרויסן איז אויך דא א חיוב חטאת? אמר רב כהנא אמר קרא ווייל שטייט אין פסוק נאכדעם וואס ס'שטייט די גאנצע שחיטה חוץ דין און די העלאת חוץ שטייט ועליהם תאמר דרש'נט מען די ועל כאילו ס'וואלט געשטאנען ועליהם מיט א עין אויף זיי, נישט צו זיי נאר אויף זיי, און מ'דרש'נט די פסוק ועל הסמוכין, אויף די זאכן וואס זענען דערמאנט געווארן דא גלייך דערנעבן, אויף די שחוטי חוץ, תאמר זאלסטו זאגן די following פרשה, וואס דארט שטייט אז דער וואס איז מעלה בחוץ איז חייב כרת, און אויב ער האט עס געטון בשוגג איז ער חייב א חטאת. מתקיף לה רבא, מי כתיב ועליהם, שטייט דען מיט א עין זאלסט קענען דרש'ן די דרש אויף שחוטי חוץ וואס שטייט גלייך לעבן דעם, במציאות שטייט ועליהם כתיב מיט א אלף, וויאזוי ווייסטו אז די ארויסנעמען פשוט פשט פון די פסוק און זאגן כאילו ס'וואלט געשטאנען ועליהם? so די קרי אין די כתיב אין די פסוק איז ועליהם מיט א אלף, so there's no reason מ'זאל עס טשעינדזשען און טשעינדזשען צו א עין. so לויט פשטות פון די פסוק רעדט די תורה צו דאס וואס מ'האט געזאגט אנהייב פון די פסוק דבר אל אהרן ואל בניו לאמור ואל בניו ואל כל בני ישראל ואמרת אליהם, אויף דעם זאגט די פסוק און ועליהם צו זיי צו אהרן ובניו און גאנץ כלל ישראל תאמר זאלסטו זאגן. ראביי בורנסטין זאגט אז פרעג נאר א בריסקער טאמער ס'דא א חילוק צווישן א אלף און א עין ווען מ'ליינט קרישמע, there is a real difference, ס'דא א אנדערע אינגאנצן אנדערע זאכן, so פארוואס זאל מען עס סתם אזוי טשעינדזשן? אלא נאר וואס דען די דרש קומט נישט פון די אלף מיט די עין. דוקא די תנא דבי רבי ישמעאל אזוי ווי די בית מדרש פון רבי ישמעאל האט מען געלערנט אין א ברייתא שטייט ועליהם תאמר מ'דרש'נט די ו' די איבריגע ו' וואס לייגט צו ועליהם לערב פרשיות to connect די two די פרשה פון שחוטי חוץ און העלאת חוץ צו זאגן אז אויף קרבנות וואס מ'האט געשחט'ן אינדרויסן האט די תורה מחייב געווען אויב מ'האט עס ארויפגעברענגט און מקטיר געווען אינדרויסן as well. ווייל אינטערסאנט אין די נוסח התפילה פון די ימים טובים ביי מלך רחמן איז רוב סידורים די נוסח שובה אלינו מיט א אלף צו אונז בהמון רחמיך, אבער לויט דקדוק וואלט מער געפאסט די די וועג, אבער מיסודו אין די אלטע אלטע מחזורים שטייט שובה אלינו מיט א עין אויף אונז, אז די אייבערשטער זאל צוריק ברענגען די שכינה צו אונז, די משכילים מיט די בעלי דקדוק וואס האבן געהאלטן זיי פארשטייען בעסער האבן עס געטשעינדזשט און געזאגט אז ס'שטימט בעסער מיט א מיט א עין. so פעם ס'איז אמאל געווען איינער געקומען צו די יעבץ און האט געזאגט אז לויט די ריכטיגע לשון וואלט געפאסט מער צו זאגן, מ'זאגט ביי מעריב ושמור צאתנו ויען לחיים ולשלום, וואלט געפאסט מער צו זאגן ושמור צאתנו, אונזער ארויסגיין, מיט א דרוק אויף צאתנו, וואלט געפאסט מער. האט ער געזאגט שטייט אין פסוק וכסית את צאתך. פשוט אז ווען א מענטש גייט ארויס זאל מען עס צודעקן, מען רעדט וועגן די צואה. זאגט ער, נישט אלעס איז according צו די דקדוק, אסאך מאל איז דא אנדערע reasons, מען קען נישט זאגן פשוט פשט על פי קבלה, don't give up your day job, טו ווייטער וואס דו טוסט, די עיקר איז לפי המסורה און פארדריי נישט די מסורה. Keep on buying policies. נאר לסבר את האוזן, מען זעט אזא סארט דערהער ביי גראמען, יא מענטשן קענען זאגן גראמען און כדי ס'זאל שטימען change ט מען די ווערטער און מען געט עס א דריי אין די ניגון אז ס'זאל שטימען לויט די לפי דקדוק, לפי דקדוק גייט עס נישט שטימען, אבער דו פארשטייסט אז דא וועגן די גראמען דארף מען עס טון. די זעלבע זאך די כותבי תפילה זענען אלע געווען בעלי רוח הקודש, און סתם פאר א פשוט'ע מענטש צו קומען זאגן איך האלט אז מען דארף change ן די לשון וואלט מען נישט געטון. רבי יוחנן אמר רבי יוחנן אלן אויף סתם כדתנא דבי רבי ישמעאל ועליהם תאמר לערב ביים פרשיות. יעצט רבי יוחנן אמר איך לערן אויס א צווייטע מקור, ווייל איך לערן עס אויס פון א גזירה שווה פון די ווערטער הבאה הבאה שטייט ביי שחוט החוץ און ביי העלאת חוץ שטייט ביידע העלאה העלאה, לערן איך ארויס פון א גזירה שווה מה להלן מקטרי חוץ אזוי ווי ביי די שחוט החוץ רעדט מען וועגן קרבנות וואס מ'האט געשאכטן אינדרויסן, אף כאן ביי די העלאת חוץ רעדט מען וועגן מקטרי חוץ, קרבנות וואס מ'האט געשאכטן אינדרויסן, צו זאגן אז מ'איז חייב אויפן מקטיר זיין אינדרויסן אפילו אויף קרבנות וואס מ'האט מתחילה געשאכטן אינדרויסן און דורך דעם זענען זיי געווארן פסול. און דאס אונז האבן צוויי אופנים וויאזוי מ'לערנט ארויס אז קרבנות אויף העלאת חוץ זאל מען זיין חייב, איינער וואס האט מקריב געווען אויף א במה אינדרויסן, number one אז מ'האט עס געשאכטן אינעווייניג און ער האט עס ארויסגעברענגט אינדרויסן, און number two ער האט עס געשאכטן אינדרויסן און אויך מקטיר געווען אינדרויסן as well. מתקיף לה רב ביבי האט רב ביבי געפרעגט א קשיא, הא דתנן, ס'האבן געלערנט אין א משנה מסכת כריתות, די משנה רעכנט אויס 36 כריתות, 36 עבירות וואס דא א איסור כרת אויף דעם בתורה, איינע פון זיי איז המעלה בחוץ אז מקטיר אינדרויסן, אבער יעצט האט מען יעצט געשמועסט אז אינדרויסן מקטיר זיין דאס צוויי אנדערע איסורים, ס'דא איינס וואס מ'האט גע'שחט'ן אינעווייניג און פארברענט מקטיר געווען אינדרויסן, ס'דא איינס וואס מ'האט גע'שחט'ן אינדרויסן און פארברענט אינדרויסן, אויב אזוי we have one additional, תלתין ושב הויין it's 37 וואס איז חייב כרת נישט 36, די עיקר המעלה איז דא וואס איז מקטיר די וואס האט געדארפט שעכטן וואס מ'האט גע'שחט'ן אינעווייניג און מ'דארף עס מקטיר זיין אינעווייניג מ'האט עס גע'שחט'ן אינדרויסן און מ'האט געשאכטן אינדרויסן, און ס'דא נאך איינס והמעלה די וואס מ'האט געשאכטן אינדרויסן און מקטיר געווען אינדרויסן. אויב אזוי, אונז האמיר, טאמער ס'דא א איסור העלאה אדער פון די היקש אדער פון די גזירה שווה וואלט געדארפט זיין 37 not 36. פירט אויס די גמרא קשיא, איז גערעכט ס'טאקע א פיינע קשיא, אונז ווייסט מען שוין פון ראשונים אבער בדרך כלל קשיא מיינט ס'דא א תירוץ but we're not gonna get into it, it might be a little difficult, ס'איז נישט אפגעפרעגט אבער we're not gonna go into it. נאכדעם וואס די גמרא האט שוין מברר געווען די מקורות און איז מחייב אויף שחיטה און העלאה בחוץ פארשידענע אופנים, גייט די גמרא יעצט גיין צו די מקור פון די דין וואס שטייט אין די משנה, דער וואס שפריצט בלוט פון קרבנות אינדרויסן איז ער אויך חייב כרת. והא דתנן, צו האבן געלערנט אין די משנה, דף קי עמוד א', הזורק דער וואס שפריצט בלוט אפילו נאר מקצת דמים איין מאל לאמיר זאגן, איין מתנה בחוץ אינדרויסן חייב איז אויך חייב כרת. מנלן, וויאזוי ווייסטו אז ס'איז אזוי? אין די תורה שטייט נישט וועגן דעם, די תורה שטייט נאר מ'איז חייב כרת פאר שעכטן און פאר מקטיר זיין. ווער זאגט אז שפריצן די בלוט אויך? זאגט די גמרא נפקא ליה מדתניא מ'לערנט עס ארויס פון דעם וואס שטייט אין א ברייתא ביי שחוט החוץ, שטייט ביי די פרשה פון שחוט החוץ, דם יחשב לאיש ההוא דם שפך, די ווערטער דם שפך קומט לרבות מרבה צו זיין אויכעט הזורק דער וואס שפריצט די בלוט אינדרויסן איז אויכעט חייב דברי רבי ישמעאל. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט שטייט לגבי העלאה בחוץ אשר יעלה עולה או זבח, די או לרבות את הזורק מרבה זיין דער וואס שפריצט בלוט אינדרויסן אז אויף אים איז אויך דא די חיוב מיתה. קומט אויס רבי ישמעאל לערנט ארויס די חיוב כרת פאר דער וואס שפריצט אינדרויסן בלוט אינדרויסן פון די פרשה וואס שטייט ביי שחוט החוץ, רבי עקיבא לערנט ארויס די חיוב כרת פאר דער וואס שפריצט בלוט אינדרויסן פון די פסוק וואס שטייט ביי העלאת חוץ. די גמרא וועט ווייזן באלד אז ס'דא א נפקא מינה להלכה צווישן די צוויי אופנים. יעצט פארוואס האט רבי ישמעאל נישט געלערנט אזוי ווי רבי עקיבא, און נאכדעם וועט די גמרא פרעגן פארוואס האט רבי עקיבא נישט געלערנט אזוי ווי רבי ישמעאל. פאר רבי ישמעאל, האי או זבח מאי עביד ליה, וואס גייט ער טון מיט די או אויב ס'איז איבריג, וואס גייסטו דרש'נען? לחלק, מחלק צו זיין צווישן די ווערטער עולה וזבח, זאלסט נישט זאגן אז מ'איז נאר חייב אויב טוסט עס פאר ביידע קרבנות, סיי א עולה סיי א שלמים, וויל איך לאזן הערן ניין, אפילו פאר איינס אליינס ביסטו אויך חייב, ווייל ווען ס'שטייט אין די תורה עולה וזבח, וואלט איך געקענט זאגן מ'דארף איז נאר חייב אויב מ'טוט ביידע, מ'איז מעלה בחוץ ביידע קרבנות, די עולה מיט די שלמים, האט די תורה צוגעלייגט אוי, ניין, דאס איז אויב כמה, אדער די עולה אדער די שלמים, אויף either one אליינס עסטו אויך זיין חייב. רבי עקיבא מחלק מנא ליה, וויאזוי גייט ער וויסן אז אפילו פאר איין קרבן אליינס איז מען שוין חייב ס'דארף נישט זיין דווקא ביידע? נפקא ליה ער לערנט עס ארויס פון די נעקסטע פסוק ואל פתח אוהל מועד לא יביאנו, יביאנו איז א לשון יחיד מיט א ו' נישט מיט א י' איז עס א לשון יחיד, יביאנו מיט א י' וואלט געווען א יביאנו מיט א ו' איז א לשון יחיד, גיי זאגן אז אפילו פאר איין קרבן אליינס גייט מען אויך זיין חייב, אזוי לערנט רשי פשט. רבי ישמעאל, ההוא דלא יביאנו מיבעי ליה, דאס לאזן הערן די הלכה אז על השלום הוא חייב, דווקא דער וואס איז מקטיר א גאנצע קרבן אינדרויסן ער איז חייב ואינו חייב על העלאת החסר, פאר דער וואס ברענגט אריין דארטן א חלק פון א קרבן אויף דעם גייט מען נישט זיין חייב. ורבי עקיבא נפקא ליה אז נישטא קיין חיוב אויף א partial קרבן, מלעשות אותו לה' דער ווארט אותו, אים, די גאנצע מעשה, די גאנצע אים, די גאנצע whatever ער האט, דאס מיינט א דבר השלם נישט קיין partial. ורבי ישמעאל פארוואס דארפסטו האבן צוויי פסוקים צו זאגן מ'איז נישט חייב אויף א חסר, ווייל חד למקטרי פנים שחסרו, פאר א קרבן וואס מ'האט מתיר געווען אינעווייניג און ס'האט געפעלט אביסל, והעלו בחוץ און ער האט עס ארויסגענומען אינדרויסן אז אפילו אויף דעם ביסטו אויך נישט חייב, וחד למקטרי חוץ שחסרו והעלו בחוץ, מ'האט עס מקטיר געווען אינדרויסן, ס'פעלט א שטיקל און מ'האט עס ארויפגעברענגט אינדרויסן אז מ'איז נישט מחיוב אויף דאס מקטיר זיין, ווייל ווען די תורה וואלט געשריבן נאר איין פסוק וואלט איך געזאגט אויף די פנים גיי איך זיין חייב אפילו אויב ס'פעלט א שטיקל, ווייל מ'זעט אונז האבן שוין געלערנט אז ביי די קרבנות פון די עזרה וואס האבן אראפגעפלאצט פון די מזבח, ס'האט אראפגעדזשאמפט פון די מזבח דארף מען עס צוריק לייגן, even though ס'איז נאר א קליינע חלק, ס'פעלט דאך א חלק פון די קרבן וואס מ'האט אראפגענומען, אבער ס'איז אמאל דא א חיוב עס צוריק צו לייגן, וואלט געווען א הוה אמינא אז א זאך וואס מ'שעכט אינעווייניג, מ'האט עס מקטיר געווען אינדרויסן, און אפילו אויב ס'איז נאר א חלק, א קליינע חלק זאל מען אויך זיין חייב, אויף דעם האסטו די צווייטע פסוק, ניין, אויב ס'איז נישט קיין דבר השלם איז מען נישט חייב. והתניא אזוי האבן מיר טאקע געלערנט אין א ברייתא, רבי ישמעאל אומר, רבי ישמעאל זאגט, יכול איך וואלט געוואלט מיינען אז מקטרי פנים שחסרו, א זאך וואס מ'האט מקטיר געווען אינעווייניג און ס'פעלט א שטיקל און ער האט גענומען די שטיקל והעלן בחוץ, ער האט עס מקטיר געווען אינדרויסן חייב זאל ער זיין חייב, תלמוד לומר שטייט אין פסוק לעשות אותו, על השלם חייב, אויף א גאנצע איז ער חייב ואינו חייב על החסר, אויף א partial וועט ער נישט זיין חייב. יעצט רבי עקיבא, מקטרי פנים שחסרו והעלן בחוץ, האלט ער טאקע אז ס'איז חייב. לשיטתו דארפסטו נאר האבן איין פסוק פון לעשות אותו, צו זאגן ס'נישטא קיין חיוב אויף העלאת החסר ווען מ'האט מקטיר געווען אינדרויסן, but טאמער ס'איז געווען פון אינעווייניג גייט מען טאקע זיין חייב. קומט אויס לויט רבי ישמעאל איז דא דארף איך האבן צוויי פסוקים אויף א דבר השלם, גייסטו נוצן די או לחלק אז מ'איז חייב אפילו אויף אדער א עולה אדער א שלמים, לויט רבי עקיבא וואס האלט אז א דבר הנשחט בפנים איז מחייב אויף העלאה בחוץ אפילו אויף א דבר שאינו שלם, דארף מען האבן איין פסוק פאר די דבר שלם אויף די נשחט בחוץ און ער האט עס מעלה געווען בחוץ, די צווייטע פסוק גייט ער נוצן לחלק און ער גייט נוצן די או מרביץ זיין אז אפילו אז מען איז חייב אפילו אויף זריקה as well. so יעצט גייט די גמרא טון די זעלבע זאך פארקערט, פארוואס קלאר צו מאכן וואס לערנט רבי עקיבא פון די פסוקים וואס רבי ישמעאל האט געברענגט. so ווי רבי עקיבא, האי דם יחשב, די דם שפך וואס רבי ישמעאל לערנט פון דעם ארויס, אז מען איז מחיוב דער וואס שפריצט בלוט אינדרויסן איז חייב, מאי עביד ליה וואס גייט ער נוצן אויף דעם? רבי עקיבא גייט נוצן לרבות שחיטת העוף אז אפילו מען שעכט א פייגל אינדרויסן איז אויך דא די פרשה פון שחיטה חוץ מען זאל זיין חייב, ווייל ביי די פרשה פון שחיטה חוץ שטייט איש איש מבית ישראל אשר ישחט שור או כשב או עז, איז משמע א בהמה ביסטו מחיוב אויב איז עס געשחטן אינדרויסן, אויף ווער זאגט א פייגל זאל מען יא אויך זיין מחיוב, ממילא איז די דם יחשב גלישה היא דם שפך ממרבה אנדערע סארט שפיכות דם as well, which is אפילו א פייגל זאל מען אויך זיין חייב אויב עס געשחטן אינדרויסן. רבי ישמעאל נפקא ליה, רבי ישמעאל לערנט ארויס אז מען איז חייב אויף שעכטן א קרבן אויף אינדרויסן, מאי או אשר ישחט, האסט א איבריגע ווארט פון דארט גייסט עס ארויסלערנען. רבי עקיבא אמר לך, ניין דההיא דאו אשר ישחט מיבעי ליה דארף איך האבן פאר א צווייטע לימוד, אז על השוחט יהא חייב, וואס דער וואס שעכט א קרבן אויף אינדרויסן איז חייב, ולא על המולק, נישט אויף די מליקה, טאמער טוסט מליקה אינדרויסן ביסטו נישט מחיוב, ווייל אן די special מיעוט וואלט איך געזאגט אז אויב אויף שחיטת עוף איז האט די תורה מחייב געווען, even though אין די בית המקדש נישטא אזא זאך אז מען זאל שעכטן א פייגל אין די בית המקדש, איז זיכער אז אויף מליקה אינדרויסן זאל מען זיכער זיין חייב וואס דאס איז די דרך העבודה אין די בית המקדש. האט די תורה צוגעשריבן או אשר ישחט, מען איז חייב דווקא אויף שחיטה אינדרויסן, נישט אויף קיין מליקה. קומט אויס דא א reason פארוואס מען דארף האבן ביידע פסוקים, די דם יחשב דם שפך דארף איך האבן מרבה צו זיין שעכטן א פייגל אינדרויסן, די או אשר ישחט קומט עס זאגן דווקא אויף שחיטה נישט אויף מליקה. רבי ישמעאל נפקא ליה, רבי ישמעאל לערנט ארויס אז ס'נישטא קיין חיוב אויף מליקה אינדרויסן, מזה הדבר אשר ציווה השם לאמור, און לעבן דעם שטייט אשר ישחט, צו זאגן אז דווקא אויף שחיטה איז מען חייב, נישט אויף קיין מליקה. ווי זעט מען די מחלוקת? די תניא האבן געלערנט אין א ברייתא. שטייט אשר ישחט שור או כשב או עז, איני ווייס איך נאר, אלא שוחט בהמה, איינער וואס שעכט א קרבן פון א בהמה אינדרויסן. שחט עוף, אז ער האט געשחטן א קרבן פון א פייגל אינדרויסן מנלן אז מ'איז אויך חייב, so these laws apply. תלמוד לומר שטייט אין פסוק או אשר ישחט, לרבות אפילו א שחיטת עוף וועט מען אויך זיין חייב. יכול וואלט איך געוואלט מיינען א פייגל across the board נישט קיין חילוק וועלכע וועג מען האט עס געטון, אף המולק אפילו דער וואס מאכט מליקה אינדרויסן זאל אויך זיין חייב, און לכאורה האב איך א סברה, ודין הוא, it makes sense דא א קל וחומר, מה על שחיטה פון א פייגל, דאין דרך הכשרה בפנים, אינעווייניג טוט מען נישט אזוי, מיט דעם אלעם טאמער טוסטו עס אינדרויסן, חייב איז ער חייב, מליקה שזו דרך הכשרה, דאס איז די official format וויאזוי מען שעכט א קרבן פון א פייגל אינעווייניג, בפנים אינו דין שיהא חייב אויב דו מאכסט מליקה אינדרויסן, תלמוד לומר שטייט אין פסוק זה הדבר, דווקא אויף שחיטה איז מען חייב, נישט אויף מליקה. ורבי עקיבא אמר לך, ההיא דזה הדבר מיבעי ליה לגזירה שווה פאר א אנדערע לימוד, מען לערנט ארויס וואס שטייט ביי שחיטה חוץ זה הדבר, שטייט ביי די פרשה פון נדרים אויכעט זה הדבר, איז דא א גזירה שווה, עטליכע דינים וואס מען לערנט ארויס פון די פרשות, אז אזוי ווי דא שטייט כל ישראל, דבר אל אהרן ואל בניו ואל כל ישראל לאמור זה הדבר, פון די גזירה שווה לערן איך ארויס פון פרשת נדרים, פרשת מטות די זה הדבר אז התרת נדרים קען זיין אפילו דורך any דריי הדיוטות פון רעגולער אידן אפילו מען נישט קיין רב, שטייט דבר אל כל ישראל צו אלע אידן, איי פארוואס שטייט אל ראשי המטות? ווייל ביי א מומחה איז אפילו איינער אליינס קען אויך מתיר זיין, אבער איך לערן ארויס אויף אזוי פיל פון די זה הדבר אז די דריי הדיוטות קענען אויכעט צושטערן א נדר, מתיר זיין א נדר. נאר רבי ישמעאל דארף נישט האבן די זה הדבר פאר גזירה שווה ווייל ער לערנט ארויס די דין פון ג' הדיוטות פון א צווייטע פלאץ, נוצט ער די זה הדבר ממעט זיין מליקה, די אור אשר ישחט איז ער מרבה אז שחיטת העוף אינדרויסן דארף מען אויך זיין חייב, דם יחשב דם שפך, לערן איך ארויס אז זריקת הדם אינדרויסן איז מען אויך חייב. אונז האבן געשמועסט אז סתם זבח מיינט א שלמים, right? שטייט אין פסוק עולה או זבח, לערנט מען ארויס אפילו עס איז נאר געווען איינער פון זיי די עולה אדער א שלמים איז מען אויך חייב. די מאור ושמש אין פרשת ויגש שרייבט אז ווען יעקב איז אראפגעגאנגען קיין מצרים שטייט אין פסוק ויזבח זבחים לאלוקי אביו יצחק. נאר פארוואס האט ער נאר דערמאנט אלוקי יצחק? פארוואס דערמאנט ער נישט אלוקי אברהם? פארוואס גייט נישט ארויף צום זיידן? זאגט רשי אויפן פלאץ אז פון דא לערנט מען ארויס אז א מענטש איז מחיוב מער מכבד צו זיין זיין טאטע מער פון די זיידע, די טאטע זאגט איין זאך די זיידע זאגט א צווייטע זאך, קומט ערשט מכבד צו זיין די טאטע. און די מאור ושמש זאגט א צווייטע תירוץ, די ידיעה אז די מידה פון אברהם איז געווען מידת החסד, יצחק'ס מידה איז געווען מידת הגבורה, זאגט ער ווילאנג יעקב האט געוואוינט אין ארץ ישראל, סתם אזוי אין general איז יעקב געווען די ממוצע צווישן די צוויי, אבער ווילאנג יעקב איז געווען אין ארץ ישראל האט ער גענוצט ביידע, און ווילאנג יעקב איז געווען אין ארץ ישראל אין די הייליגע פלעצער האט ער זיך געפירט מיט עבודה מיט שטרענגקייט מער towards זיין טאטע. געזען מען גייט אריין אין גלות, אין גלות וועט נישט זיין קיין קיום חס ושלום פאר כלל ישראל אויב מען גייט נאר במידת הגבורה במידת הדין, דארף מען זיך איבערדרייען צו מידת החסד און מיט מידת הרחמים און נאר דורך דעם וועט כלל ישראל קענען האבן א קיום אין גלות. נאר האט מען געזאגט אז זבחים מיינט שלמים, פארוואס הייסט עס שלמים? ווייל ס'מאכט שלום בין ישראל לאביהן שבשמים, דאס זאגט די פסוק ויזבח זבחים לאלקי אביו יצחק, ער האט געמאכט שלום צווישן די מידת הדין פון די טאטע יצחק צו די מידת הרחמים, ער האט עס איבערגעדרייט צו מידת החסד כדי צו העלפן און אויפטון טובות פאר כלל ישראל, מען זאל קענען האבן א קיום אין די ביטערן גלות. עס איז אמאל געווען א איד וואס האט זיך געדרייט ביים בריסקער רב ביי ר' וועלוועלע בריסקער, ער האט געוואלט מאכן א שמייכל דארטן, האט ער געוואלט חוזק מאכן עפעס א חסידישע שטיקל תורה, האט ער געזאגט שטייט אין פרשת ויצא לא עת היסף המקנה השקו הצאן ולכו רעו, יעקב האט געזאגט דארטן פאר די פאסטוכער וואס זיצט מען דא ארום, מען דארף נאך פאשען די בהמות, גייטס פאשעטס געטס די בהמות צו טרינקען און do your job. האט איינער פון די רביס געטייטשט, לא עת היסף המקנה, ס'איז נאכנישט אנגעקומען די זמן הגאולה, משיח גייט צוזאמנעמען כלל ישראל, אבער ס'איז נאכנישט די צייט, מיר זעמיר נאכנישט געהאלפן געווארן, אבער ביזן קרעטשמע דארף מען אויך א טרינקען, ממילא השקו הצאן ולכו רעו, זאל זיין פרנסה, זאל זיין שפע, זאל זיין וואס, זאל מען האבן וואס מען דארף, ר' מאיר פרעמישלאנער, ביזן קרעטשמע דארף מען אויך האבן א טרינק, האט ער געטראכט מסתמא דער בריסקער רב כאטש געגעבן א שמייכל, ער האט חוזק געמאכט, ער האט נישט ארויספלאצן א געלעכטער, ער האט כאטש געגעבן א שמייכל, אבער פארקערט, ער האט זיך מורא'דיג צופלאמט דער בריסקער רב, ער האט געזאגט, איך ווייס נישט אויב דאס איז פשוט פשט אין פסוק, אבער ס'איז זיכער א שיינע פשט, ס'איז וויכטיג פאר כלל ישראל צו האבן א שפע, מ'זאל האבן וואס מ'דארף ביז משיח וועט קומען, הלוואי זאל דער אייבערשטער אונז העלפן מ'זאל האבן וואס מ'דארף. קומט שוין באלד חודש אדר, so זינגטס אריין. okay, געוואלדיג. okay, ביז דא האט די גמרא מסביר געווען די מקורות אז מ'איז מחיוב אויף שחיטה, זריקה און העלאה בחוץ. אויף זיכער. קען שוין יעצט געבן די פדיון. now די גמרא גייט אונז ברענגען די ווערטער פון די משנה אז דער וואס טוט אנדערע עבודות besides these three, שחיטה, זריקה און העלאה, איז מען פטור. און וואס איז דער מקור צו דעם? זאגט די גמרא והא דתנן, ס'האט מען געלערנט אין א משנה קי"ב עמוד ב', הקומץ, דער וואס מאכט א קמיצה ביי א קרבן מנחה, לאמיר געדענקען קמיצה איז equal צו א בהמה שחיטה, יעדע א ביי קמיצה איז אויך דא אזוי ווי ביי שחיטה איז דא ד' עבודות, שחיטה קבלה זריקה און הולכה, די זעלבע זאך איז דא ביי א קרבן מנחה, ס'איז נישט שייך צו שעכטן א מנחה, ס'איז דאך א געקעכטס, א טאפ פון מעהל, אבער די קמיצה איז אנשטאטס די שחיטה. so דער וואס שטייט אין די משנה די הקומץ, דער וואס מאכט די מנחה אינדרויסן, והמקבל דמים בחוץ, דער וואס איז מקבל בלוט פון א בהמה אינדרויסן, פטור איז ער פטור. מנלן, פון ווי ווייסט מען דאס? אפשר זאל מען אויך זיין חייב כרת אויף דעם? זאגט די גמרא, דו זאגסט מ'איז פטור, איז פשט דא אז א לימוד אז מ'איז חייב. מהיכא תיתי דחייב, וואס פאלט דיך איין מ'איז חייב? זאגסט מ'דארף האבן א מקור פון א פסוק אז מ'איז פטור. איז די גמרא מסביר, אונז האבן נישט קיין מקור מחייב צו זיין אויף קמיצה און קבלה אינדרויסן, אבער לכאורה תיתי וואלט מען עס געקענט ארויסלערנען די חיוב פון קמיצה און קבלה אינדרויסן משחיטה פון שחיטה אינדרויסן. איך גיי מאכן א מה מצינו, just like שחיטה איז א עבודה און די תורה האט מחייב געווען אויב האסט געטון אינדרויסן, די זעלבע זאך ביי די עבודות, דו טוסט עס אינדרויסן זאל מען זיין חייב. אויף דעם וועל איך דיר ווייזן, שחיטה האט א special חומרא. מה לשחיטה, די reason פארוואס די תורה האט געזאגט מ'איז חייב ווען מ'טוט עס אינדרויסן ווייל ס'איז זייער הארב, שכן פוסלת שלא לאוכלים בפסח, אויב שעכט מען א קרבן פסח פאר הונדרעט מענטשן פון א nursing home וואס האבן נישט קיין ציינער אדער הונדרעט מענטשן אין שפיטאל וואס קענען נישט עסן, איז די קרבן פסול. אויב אזוי קמיצה איז דאס נישט שייך, ס'איז נאר special ביי שחיטה וואס נאר דא די חומרא ווען מ'דארף עס ס'זאל זיין פאר מענטשן וואס קענען עס עסן, די פסול פון שלא לשם אוכלין שטייט exclusively ביי די קרבן פסח, so לגבי קמיצה וואס גייט אן נאר ביי מנחות איז נישט שייך די דין פון די קרבן פסח. די זעלבע זאך לגבי קבלת הדם גייט נישט אן די פסול אפילו ביי קרבן פסח ווייל דארט שטייט תכוסו וואס איז א לשון פון שחיטה, ממילא דער וואס איז מקבל די בלוט פון די קרבן פסח שלא לשם אוכלין גייט נישט פסל'ן די קרבן. אויב אזוי קען איך נישט ארויסלערנען פון קמיצה און קבלה אז ס'גייט נישט אן די חומרא. זאגט מיר אפשר האב איך א צווייטע פלאץ ארויסצולערנען די חיוב פון קמיצה אדער קבלה אינדרויסן, תוס' זאל מען עס ארויסלערנען מזריקה פון שפריצן די בלוט אינדרויסן, לגבי זריקה קען מען נישט ענטפערן אזוי ווי מ'האט פריער געענטפערט ווייל אפילו דער וואס שפריצט די דם א פסח שלא לשם אוכלין פסל'ט נישט די קרבן. אויב אזוי קען מען זאגן אזוי ווי אונז טרעפן די תורה האט מחייב געווען אויף איינער טוט די עבודת הזריקה אינדרויסן איז מען מחייב, זאל מען אויך זיין חייב דער וואס מאכט קמיצה אדער מקבל די בלוט אינדרויסן זאל מען אויך זיין חייב. פארוואס? אז כ'זאג אז מ'קען עס נישט ארויסלערנען פון זריקה ווייל מה לזריקה שכן זר חייב עליה מיתה, א ישראל וואס טוט זריקה איז חייב מיתה, מה שאין כן דער פסוק זאגט אפן והזר הקרב יומת ער גייט מען זיין חייב מיתה, מה שאין כן ביי קמיצה און קבלה נישטא דער דין ווייל דער פסוק לערנט מ'לערנט עס ארויס די פסוק זאגט ועבדתם, חזל דרש'נען ס'דארף זיין א עבודה תמה, א עבודה וואס ענדיגט צו די גאנצע subject פון דער קרבן, זריקה ענדיגט צו די עבודות פון די בלוט, דאס האט די תורה מחייב געווען אויב א זר טוט עס. מה שאין כן א עבודה וואס איז נישט די end איז די זר נישט חייב אויף קיין קמיצה ווייל ער ענדיגט נישט צו די עבודה, קמיצה איז נישט די end פון די עבודה, אויב אזוי איז דאך דא נאך דריי steps נאכדעם, עס אריינצולייגן אין א כלי, פירן צו די מזבח, מקטיר זיין, און אזוי אויך איז ער נישט חייב אויף קבלה וואס דאס ענדיגט נישט צו די עבודת הדם, ווייל ס'דא נאך זאכן הולכה און זריקה. קוף ז עמוד ב', אפשר תיתי מבינייהו זאל מען עס ארויסלערנען צווישן א ביידע א צד השווה פון שחיטה און זריקה, מען זאל זאגן, אויב גייסט אפפרעגן די לימוד פון שחיטה און זאגן מה לשחיטה ווייל ס'פסל'ט טאמער האסט גע'שחט'ן די קרבן פסח שלא לשם אוכלין, וועל איך ווייזן זריקה וואס גייט נישט אן אפילו אויב ס'געהאט די שלעכטע מחשבה שלא לשם אוכלין, און מיט דעם אלעם האט די תורה מחייב געווען אויב דו טוסט עס אינדרויסן. איי מ'קען עס נישט ארויסלערנען פון זריקה ווייל זריקה ביי א זר איז חייב מיתה, וועל איך ווייזן שחיטה וואס איז כשר ביי א זר, און מיט דעם אלעם האט די תורה מחייב געווען אויב דו טוסט עס אינדרויסן. We're gonna go back and forth לא ראי זה כראי זה ולא ראי זה כראי זה, די צד השווה שבהן ס'איז עבודות און מ'איז חייב אויב מ'טוט עס אינדרויסן, אויב אזוי קמיצה און קבלת הדם וואס זענען אויך עבודות זאל מען אויך זיין חייב אינדרויסן. אבער אויב אויב דאס איז אמת, מ'קען עס ארויסלערנען פון ביידע צוזאמען, אם כן, אויב מ'קען ארויסלערנען די עשיה אינדרויסן פון עני עבודה וואס שטייט נישט בפירוש דארטן קיין חיוב מיט א צד השווה פון זריקה מיט שחיטה, לא יאמר בזריקה זאל עס בכלל נישט שטיין בזריקה ותיתי מבינייהו מ'זאל ארויסלערנען אז דער וואס שפריצט בלוט אינדרויסן איז חייב מיט א צד השווה פון שחיטה מיט העלאה. וויאזוי גייט גיין די לימוד ותיתי מ'עט זאגן משחיטה אליינס קען איך עס נישט ארויסלערנען ווייל מה לשחיטה שכן פוסלת שלא לשם אוכלין בפסח אויב האסטו זין פאר אלע מענטשן וואס קענען עס נישט עסן איז די קרבן פסול תיתי מהעלאה מה להעלאה שכן ישנה במנחה ס'דא א סארט א חומרא אז איך קען עס ארויפברענגען ס'קען נישט נישט שייך קיין זריקה אבער מ'קען עס ארויפנעמען דארטן אויף די מנחה קען מען ארויפנעמען אויפן מזבח ס'האט א חומרא און אויב זיי קענען נאך נישט ארויסלערנען זריקה וואס האט נישט די חומרא ווייל ס'גייט נישט אן נאר ביי א קרבן פון א בהמה, זריקה איז נישט שייך ביי א קרבן מנחה. ותיתי מבינייהו מ'זאל עס ארויסלערנען פון ביידע מיט א צד השווה. פארוואס האט די תורה ארויסגעשריבן א special פסוק מחייב צו זיין אויף זריקה בחוץ, גיי איך זאגן, להכי כתיב קרא, פארדעם האט די תורה געשריבן איך בין מחויב אויף זריקה אינדרויסן, למימר דלא יאתי מבינייהו מ'זאל נישט מאכן די צד השווה און ארויסלערנען אויף אלע אנדערע עבודות. פארדעם קען איך נישט ארויסלערנען די חיוב פון קמיצה אדער קבלת הדם מיט א צד השווה פון שחיטה און זריקה, קומט אויס איך האב נישט קיין מקור מחייב צו זיין אויף עשיה בחוץ פון די עבודות, אויב אזוי דארף איך נישט האבן קיין פסוק צו לערנען אז דער וואס טוט עס איז למעשה פטור, קומט אויס איך דארף נישט האבן קיין פסוק צו פטר'ן קמיצה און קבלת הדם אינדרויסן, because there is no מקור, there is no thought, any לימוד וואס זאל מיר זאגן מען זאל זיין חייב, מען זאל דארפן פטר'ן, there is no precedent מען זאל זיין חייב, דארף איך נישט האבן קיין פסוק צו פטר'ן. אויבן האט מען געהאט א מחלוקת רבי ישמעאל און רבי עקיבא, פון ווי לערנט מען ארויס די חיוב אויף זריקת דמים בחוץ? רבי ישמעאל האט עס ארויסגעלערנט פון די פרשה וואס שטייט ביי שחוטי חוץ, רבי עקיבא האט עס ארויסגעלערנט פון די פרשה וואס שטייט ביי העלאת חוץ, פון מקטיר זיין אינדרויסן. איז דא א חילוק להלכה צווישן די צוויי? אמר רבי אבהו האט רבי אבהו געזאגט א מענטש וואס שחט וזרק, ער האט געשחט'ן זיין קרבן אינדרויסן און ער האט געשפריצט די בלוט אינדרויסן מיט איין פארגעסונג, מיט איין העלם, איז די הלכה לדברי רבי ישמעאל וואס לערנט ארויס די חיוב פון זריקת חוץ אינדרויסן פון די פסוק פון דם שפך וואס שטייט ביי שחוטי חוץ, חייב אחת וועט ער נאר זיין איין חייב איין קרבן אויף ביידע עבירות, ווייל עס שטייט נאר איין warning און די חיוב כרת איז נאר איינס, אויב אזוי איז מען נאר חייב ביי א שוגג אויף איין בהמה. לדברי רבי עקיבא וואס לערנט ארויס זריקות אינדרויסן פון עולה או זבח וואס שטייט ביי די העלאה, חייב שתיים גייסטו זיין חייב צוויי ווייל ס'איז צוויי אנדערע עבירות. דאס איז שיטת רבי אבהו. אביי אמר, אביי זאגט אפילו לדברי רבי עקיבא, אפילו לויט רבי עקיבא גייט זיין די הלכה אז דער וואס שעכט און שפריצט די בלוט אינדרויסן בהעלם אחד איז נאר חייב אינו חייב אלא אחת. פארוואס? דהאמר קרא שטייט אין פסוק לגבי די חיוב צו ברענגען די קרבנות אין די בית המקדש, שם תעלה, א לשון פון ארויפברענגען, פון מקטיר זיין עולותיך, ושם תעשה כל אשר אנכי מצווך, so די פסוק singled out די העלאה, די ארויפברענגען, און included אלע אנדערע עבודות אלס איין גרויסע טשולענט, די תורה האט ארויסגעשריבן העלאה separate, די אנדערע עבודות איז ושם תעשה אלע צוזאמען. הכתוב עשאן לכולן עבודה אחת, די תורה האט געמאכט אלע אנדערע איין גרויסע עבודה except די העלאה, דאס איז א separate זאך, ממילא אפילו דער וואס טוט צוויי פון זיי, לאמיר זאגן שחיטה מיט זריקה, בהעלם אחד איז נאר חייב איין קרבן חטאת. זאגט ווייטער רבי אבהו, זרק והעלה, ער האט געשפריצט די בלוט אינדרויסן, והעלה האט עס מקטיר געווען אינדרויסן, אויב אזוי גייט אויסקומען אזוי, לדברי רבי ישמעאל וואס לערנט ארויס די חיוב אויף זריקת חוץ פון די פסוק וואס שטייט ביי שחיטה חוץ, חייב שתיים, ס'איז צוויי separate עבירות. לדברי רבי עקיבא וואס לערנט ארויס די זריקת חוץ פון די פסוק וואס שטייט ביי העלאת חוץ, אינו חייב אלא אחת, ווייל זיי האבן ביידע ארויסגעלערנט פון די אות כן תעשה, ושם תעשה, דו גייסט דארט מאכן they're included all אונטער איין איסור. אביי אמר אביי דינגט זיך און ער זאגט אפילו לדברי רבי עקיבא, אפילו לויט רבי עקיבא דער וואס שפריצט און איז מעלה די בלוט אינדרויסן בהעלם אחד, חייב שתיים גייט מען זיין חייב צוויי. ווייל להכי פלגינהו קרא פאר דעם האט די תורה געמאכט א חילוק צווישן העלאה און די אנדערע עבודות צו זאגן שם תעלה ושם תעשה צו זאגן אויף העלאה אליינס די עליה איז אין א different category of its own ס'איז א separate category ביסט חייב אויף דעם אליינס די אנדערע עבודות ביסטו אויך חייב separately so טאמער האסטו געשפריצט און מעלה געווען בהעלם אחד גייסטו זיין חייב צוויי חטאות לויט יעדע איינע. זאגט רבי אבהו שחט וזרק והעלה ער האט געטון דריי steps געשאכטן אינדרויסן, געשפריצט אינדרויסן און מקטיר געווען אינדרויסן, לדברי הכל, סיי לויט רבי ישמעאל און סיי לויט רבי עקיבא, חייב שתיים, נישט דריי. ביידע גייען האלטן צוויי, אבער פאר צוויי אנדערע סיבות. לויט רבי ישמעאל גייט ער זיין חייב איינס פאר די העלאה און נאך א חטאת אויף די שחיטה און די זריקה צוזאמען. לויט רבי עקיבא גייט ער זיין חייב איין חטאת אויף די שחיטה און נאך איין חטאת פאר די זריקה און די העלאה צוזאמען. ביי די פאל לויט דברי לויט יעדע איינער גייט מען זיין חייב צוויי חטאות, לויט רבי ישמעאל גייט ער זיין חייב איין חטאת אויף די העלאה, מען לערנט ארויס פון א separate פסוק, און איין חטאת אויף שחיטה און זריקה וואס מען לערנט ארויס פון איין פסוק, לויט רבי עקיבא איז ער חייב איין חטאת אויף די שחיטה און איין חטאת אויף די זריקה און די העלאה. נאר ביי די פאל פון אביי דינגט זיך נישט רבי אבהו ווייל ער האלט אויך אזוי, היות די תורה האט צוטיילט די העלאה צו די אנדערע עבודות, ממילא לויט יעדע איינער וואס טוט אלע דריי, לויט יעדע איינער גייט אויסקומען דער וואס טוט אלע דריי עבודות איז ער נאר חייב צוויי חטאות, איינס פאר די העלאה און איינס פאר די שחיטה און די זריקה. נאר עס שטייט מען גייט ארויסנעמען די קרבן און טון זאכן פעולות עבודות אינדרויסן. וואס מיינט אינדרויסן? ס'איז דא צוויי לשונות, במחנה און חוץ למחנה. די דזשאב יעצט גייט זיין ווי exactly איז די perimeter, ווי איז די territory ווי מ'איז עובר, און וואס הייסט אינעווייניג וואס הייסט אינדרויסן. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין די תורה או אשר ישחט מחוץ למחנה, יכול וואלט איך געוואלט מיינען אז שחיטת חוץ איז נאר טאמער חוץ לשלש מחנות, completely אינדרויסן. נאר פאר מ'גייט ווייטער, כלל ישראל האט גערוהט אין די מדבר איז געווען דריי מחנות, די מקום המשכן, די חצר המשכן איז געווען מחנה שכינה, step number two איז געווען די פלאץ ארום די משכן. משה, אהרן און די קינדער גאנץ שבט לוי, זיי וואוינט ארום, דאס איז געווען מחנה לוי. די דריטע מדריגה איז געווען ווי די rest פון כלל ישראל, מחנה ישראל, דארט איז געווען די rest פון כלל ישראל. יעצט די זעלבע זאך אין ארץ ישראל, די היכל און די עזרה, די עזרת כהנים, די עזרת ישראל ביז שער ניקנור, דאס איז געווען מחנה שכינה. ווי די ליטווישע זאגן ניקנור, דאכט זיך מיר, יא, whatever, ניקאנור. יא, ס'איז anyway. יא, ס'איז גוט? ניקאנור. Anyway, יא, נאר די, דאס איז מחנה שכינה. די number two איז די rest פון די הר הבית, דאס איז מחנה לוויה. Number three איז גאנץ ירושלים within די חומה, די עיר, די אלט שטאט, דאס איז מחנה ישראל. זאגט די גמרא, ביז זאנענפעלד. זאנענפעלד איז included. Now, יא. וואס האט פארברענט, אמת, so ביז זאנענפעלד, גערעכט, יא. So אויב אזוי וואלט איך געוואלט מיינען, מ'איז נאר חייב אויף שחיטה חוץ, טאמער ס'איז געווען חוץ לשלש מחנות, אינדרויסן פון אלע דריי מחנות. תלמוד לומר שטייט אין פסוק, אשר ישחט שור או כשב או עז במחנה. ס'איז שייך צו זיין עובר אויף די חוץ אפילו ווען ביסט נאך אלץ אין א מחנה. אי במחנה יכול וואלט איך געוואלט מיינען אז אפילו אויב מ'האט עס געשחט'ן אין מחנה שכינה, אבער ס'איז נישט אויף די absolute proper territory זאל מען שוין עובר זיין, לאמיר זאגן, השוחט עולים בדרום אנשטאטס אין צפון, יהא חייב, ס'איז נישט אויף די ריכטיגע פלאץ, ס'איז במחנה זאל ער זיין חייב, תלמוד לומר שטייט אין פסוק או אשר ישחט מחוץ למחנה איז משמע אינגאנצן אינדרויסן. צו זאגן אז די תורה איז נאר מחייב דווקא טאמער מ'שחט עס אינדרויסן פון אלע דריי מחנות. וואס לערן איך ארויס פון דעם? מחוץ למחנה, אינדרויסן פון די דריי מחנות איז מיוחד שאין ראוי לשחיטת כל זבח, there's not a single קרבן וואס מ'קען שעכטן אינדרויסן פון אלע דריי מחנות. אויב אזוי די פלאץ וואס די תורה רופט אן במחנה איז א פלאץ וואס מ'קען נישט שעכטן קיין שום קרבן. מחנה לוויה שעכט מען נישט דארטן קיין קדשים אראל. אבער יצא דרום, די דרום זייט פון די עזרה, שאף על פי שהראוי לשחיטת קדשי הקדשים איז טאקע נישט qualified פאר די גאר הייליגע קרבנות די קדשי הקדשים, אבער ראוי לשחיטת קדשים קלים, און ממילא אויב איינער גייט עובר זיין און שעכטן קדשי הקדשים אויף יענע פלאץ, גייט ער נישט זיין חייב אלס שחיטת חוץ. אמר עולא, השוחט על גגו של היכל, איינער שעכט אויף די דאך פון די היכל, ער וויל עס האבן אויף א הויעכע פלאץ, איז הלכה חייב איז ער חייב אלס שחיטת חוץ, ביסט נישט אויף די proper territory, הואיל ואין ראוי לשחיטת כל זבח, ס'נישטא קיין פלאץ ווי נישטא קיין קרבן וואס מ'שעכט אויפן דאך, there's no outdoor seating, אויב אזוי איז דער וואס שעכט דארטן גייט זיין חייב. There's no rooftop seating, thank you. So די די עולא לערנט עס even though די גג איז within די די longitude and latitude פון די פון די משכן. אין באבוב זאגט מען longitude, right? Right? אין באבוב זאגט מען אזוי, יא? די footprint, יא. באבוב איז attitude. דער וואס וויל אנפילן די statement קען עס אנפילן. על כל פנים, so עולא לערנט עס, even though, even though די די גג פון די היכל איז within די official territory, אבער היות די ברייתא האט געזאגט טאמער עס איז נישט ראוי צו שעכטן איז עס שוין ראוי איז שוין considered חוץ, לגבי די חיוב פון שחיטה חוץ, אויב אזוי איז די דאך אויך considered חוץ פאר דעם און מען וועט זיין חייב. מתקיף לה רבא האט רבא געפרעגט א קשיא, אם כן אויב די דאך אליינס פון די היכל איז מען שוין חייב, נכתוב קרא זאל די תורה שרייבן במחנה און מחוץ למחנה, און איך וואלט שוין געוואוסט פון דעם אליינס אז די חיוב אויף שחיטת חוץ גייט אן יעדע פלאץ ווי מען קען נישט שעכטן קיין קרבן, ולא בעי און איך דארף נישט צולייגן ואל פתח אוהל מועד לא יביאו, לאז אפ דער פסוק. So די פסוק ואל פתח אוהל מועד לא יביאו למה לי, וואס פעלט אויס די פסוק? לאו למעוטי, לכאורה וויל אונז ממעט זיין אז דער וואס שעכט אויפן דאך ווערט נישט חייב אלס שחיטה חוץ, היות ער האט עס אריינגעברענגט אין די עזרה, ער האט מקיים געווען אל פתח אוהל מועד הביאו, אויב אזוי איז ער נישט מחויב, it's in the proper location. זאגט די גמרא לרבא, רבא האט געפטר'ט דער וואס שעכט אויפן דאך, פארוואס? ווייל ער האלט אז די חלל העזרה, די air space, איז still considered פתח אוהל מועד, air space ס'גייט ארויף ביזן הימל, כ'ווייס נישט, לבוד איז די ריכטיגע ווארט, לבוד וואלט געמיינט אויף אראפ. Right? מיין אזוי. מ'קען דאך זאגן דא עם-הארצישע טעות, אבער כ'מיין אזוי, על כל פנים, whatever איז לבוד, בובד, whatever it should be, ס'גייט ארויף, ס'גייט ארויף all the way. אויב קיין נכתב זאל די תורה נאר שרייבן ואל פתח אוהל מועד לא יביאו, עס וואלט משמע געווען, כ'בין ממעט אויך דער וואס שעכט אויפן דאך און דער וואס שעכט אין דרום זייט, ווייל זיי זענען אין די חלל פון די עזרה, און ממילא איז עט מען נישט עובר זיין דארטן. און די זעלבע זאך פארקערט וואלט איך ארויסגעלערנט פון די פסוק, דער וואס שעכט אין מחנה לוי איז חייב, ווייל ער האט עס למעשה נישט אריינגעברענגט אין די עזרה. So במחנה מחוץ למחנה למה לי, פארוואס דארפסטו האבן דיע צוויי ווערטער, לאו לאתויי, לכאורה וויל איך מרבה זיין אז אפילו אז גגו אז מ'שעכט אויפן דאך איז מען יא חייב. אמר רב מרי לא, באמת איז דין דער וואס שעכט אויפן דאך פון די היכל איז פטור ווייל ער איז נישט included פון ואל פתח אוהל מועד לא יביאו, עט די process צו גיין איז מ'וואקט אריין אינעווייניג און then you go up די steps און you go upstairs, ער האט מקיים געווען אל פתח אוהל מועד קען ער נישט זיין חייב. איי פארוואס האט די תורה געשריבן די ווערטער במחנה און מחוץ למחנה? לאתויי קומט מרבה צו זיין כולה בפנים אויב די גאנצע בהמה איז אינעווייניג, וצוארה בחוץ די קאפ שטעקט זיך ארויס אינדרויסן, מ'זאל נישט זאגן אז אפילו אויף אזא אופן זאל מען זיין פטור ווייל ער האט עס געברענגט אל פתח אוהל מועד, האט די תורה געשריבן עס דארף זיין במחנה, ס'זאל זיין אין די מחנה, דער וואס שעכט עס איז included אין דער פסוק אז די מעשה שחיטה דארף זיין אינעווייניג און טאמער נישט אפילו נאר די קאפ איז מען שוין חייב, וכדי מ'זאל נישט זאגן אז דער וואס שעכט א עולה אין דרום איז חייב, האט די תורה צוגעלייגט מחוץ למחנה, דווקא דער וואס שעכט אין א פלאץ וואס איז נישט ראוי צו שעכטן קיין שום קרבן, דעמאלסט איז מען חייב. קומט אויס there's three steps אין די לימודים לויט רבא און רב מרי. אל פתח אוהל מועד לא יביאו לערן איך ארויס אז יעדע זאך וואס האסט יא אריינגעברענגט, ער איז פטור, אויף אים גייסטו שוין נישט זיין חייב, און ממילא אויפן דאך גייט מען זיין פטור ווייל למעשה ער האט אים געברענגט אל פתח אוהל מועד. Number two, אבער לויט די סברה וואלט מען געדארפט זאגן אז אויב האט ער אריינגעברענגט רוב פון די בהמה אינעווייניג און האט נאר געשחט'ן די קאפ אינדרויסן, זאל ער אויך זיין פטור, ער האט עס געברענגט אינעווייניג. אויף דעם ברענגט די תורה א איבעריגע ווארט במחנה, אפילו די קאפ אליינס שטעקט זיך ארויס איז מען שוין מחויב. אויב במחנה איז מרבה מחייב צו זיין וואלט געווען א סברה צו זאגן אז אפילו א עולה וואס מ'האט געשחט'ן אין דרום זאל מען אויך זיין חייב. אויף דעם קומט די ווארט מחוץ למחנה, דווקא אויב עס איז א פלאץ וואס איז נישט ראוי פאר קיין שום קרבן, דאמאלס איז מען חייב, מה שאין כן דרום זייט וואס איז ראוי פאר קדשים קלים גייט מען נישט זיין חייב. פרעגט די גמרא, דו ווילסט זאגן ס'וואלט געווען א הוה אמינא, די גאנצע בהמה איז אינעווייניג, די קאפ איז אינדרויסן, זאל מען זיין, זאל מען זיין פטור? צווארו בחוץ, פשיטא, אוודאי איז ער חייב. אמאי קפיד רחמנא, וואס באדערט די תורה? שעכט נישט אינדרויסן, א שחיטה. די שחיטה זאל נישט זיין אינדרויסן פון די אוהל מועד, ווייל פתח אוהל מועד לא יביאו, רעדט מען וועגן די שחיטה. אויב אזוי אויב די קאפ איז אינדרויסן, שחיטה בחוץ היא, it's legitimately outside, אוודאי איז מען מחיוב. אלא נאר וואס דען, איך דארף האבן די במחנה צו זאגן פארקערט. לעשיה, דער וואס שעכט א בהמה כולה בחוץ, די גאנצע בהמה איז אינדרויסן, וצווארה בפנים, די האלז איז אינעווייניג אין די היכל. ווען ס'וואלט נאר געשטאנען ואל פתח אוהל מועד לא יביאו וואלט איך געפטר'ט אזא סארט שחיטה, ווייל ער ברענגט די מקום השחיטה אריין אין די אוהל מועד זאל ער זיין פטור. און דאס איז די עיקר וואס די תורה איז מקפיד די שחיטה זאל זיין אינעווייניג, האט די תורה געשריבן ביים מחנה אז אפילו די בהמה וואס די מקום שחיטה איז אין די מחנה, מיט דעם אלעם היות די rest פון די גוף איז נישט אינעווייניג איז ער חייב. ווייל לגבי שוחט חוץ, ס'איז אמאל געקומען א איד צו די בעל התניא, אז זיינע קינדער, רוב פון זיינע קינדער זענען זייער וואויל, זייער איידל, זייער תלמידי חכמים, גרויסע ערליכע אידן, איינער פון זיי took a different path, איז ער געגאנגען אויף א אנדערע וועג. האט דער בעל התניא געטון אביסל inspections און investigative work, און ס'איז קלאר געווארן, דער איד האט געוואוינט אין די שטאט פויזן, די פלאץ ווי רבי עקיבא אייגער איז געווען רב, רבי עקיבא אייגער האט געזאגט אז מ'זאל נישט קויפן פון א certain שוחט, פארוואס? ער איז נישט געווען פון די members פון די קהילה, ער איז געווען פון א צווייטע שטעטל גלייך לעבן, דאס האט געווען considered שחיטה חוץ. רבי עקיבא אייגער זאגט מ'זאל נישט קויפן ביי די שוחט. וואס איז געווען אזוי וויכטיג? דאס איז געווען די הכנסה פון די קהילה, די קהילה האט געהאט services, וואס האבן געדארפט לעבן פון שעכט, פון די שוחט, פון זייער שוחט, they got a stipend האבן זיי באקומען. אבער דער מענטש האט געהאלטן, איך קען דער שוחט, ער איז א ערליכער איד, און ממילא מעג איך קויפן, האט ער געקויפט פון אים. האט דער בעל התניא מסביר געווען, ווען א גדול שרייבט אז מען זאל נישט עסן פון א certain מענטש, זאגט מען זאל נישט עסן פון א certain מענטש, איז עס considered אזוי ווי, אויבן אין הימל קוקט מען עס אן אזוי ווי דו עסט טרייפות. טרייפות איז מטמטם די לב, דאס האט גורם געווען אז די זון זאל, even though ס'איז כשר, אבער היות מען האט מכריז געווען אז ס'איז טרייפה, זאל מען עס נישט עסן. ס'איז אמאל געקומען א איד צו ישמח משה מיט א שאלה וועגן א פייגל. האט דער ישמח משה געפילט אז לויט די בקיאות פון דער איד, ער איז א שטיקל א תלמיד חכם, די שאלה איז such a basic question, ס'פאסט נישט ער זאל פרעגן אזא שאלה, ער וואלט נישט געדארפט האבן א ספק מיט דעם בכלל, ס'איז א פשוט אז ס'איז א טרייפה. האט ער בודק געווען און ער האט געטראפן אז דער איד איז געווען גאר א פון די original מייסדים פון גאליציאניש. so האט ער, די תקנה פון די קהילה איז געווען אז מ'האט באצאלט געלט פאר די שוחט, but טאמער for whatever reason די chicken צו די בהמה איז געווען א טרייפה, you like got a slip אז עס איז געווען א טרייפה, so די נעקסטע מאל ווען דו ברענגסט די replacement זאל מען נישט דארפן צאלן נאכאמאל, האסט דאך שוין געצאלט איינמאל פאר די שחיטה, עס איז נישט געלונגען, so you have a free pass. so ער פלעגט יעדע מאל גיין נאכן שעכטן די chicken, ער האט געמאכט א לאך נאכן שעכטן וואס זאל אויסזען ווי א טרייפה, ער פאר זיך האט געוואוסט ס'איז כשר, ער איז געגאנגען צום דיין און געפרעגט איז עס כשר אדער נישט, די דיין האט געזאגט טרייפה, האט ער באקומען א צעטל, אזוי האט ער באקומען די נעקסטע שחיטה, he got a freebie. אזוי איז ער אנגעגאנגען פאר א לאנגע צייט, מידן כסדרן, און שוין. ער האט יעצט געהאט א שאלה מיטן chicken, די דיינים זענען נישט געווען available, איז ער געקומען צום רב פון שטאט, איז געקומען צום ישמח משה, די ישמח משה picked up on it, האט ער מסביר געווען, כ'רעד שוין נישט דו האסט א פראבלעם, חושן משפט, דו האסט בא'גנב'עט די דיינים, האסט בא'גנב'עט די קהילה, דאס דארפסטו דיך אפרעכענען אויכעט, אבער זאלסט וויסן, דארפסט כשר'ן דיינע כלים אינדערהיים אויכעט. היות מ'האט געשריבן אז ס'איז טרייפה, איז די הלכה אז ס'איז ממש טרייפה, ס'האט א דין ווי טרייפה, די כלים דארף מען כשר'ן as well. נישט אלעמאל איז כדאי צו זיין א smart איתמר האט מען געלערנט המעלה, איינער וואס ברענגט ארויף א קרבן אינדרויסן בזמן הזה, היינטיגע צייטן איז נישטא קיין בית המקדש רחמנא לצלן, איז ער חייב אדער נישט? ער ברענגט עס, ער שעכט א קרבן, נישט אויפן פלאץ ווי מען דארף, ווי מען וואלט געדארפט. רבי יוחנן אמר אפילו בזמן הזה איז ער חייב, ריש לקיש אמר, ריש לקיש זאגט פטור מ'איז פטור. רבי יוחנן אמר חייב ווייל ער האלט קדושה ראשונה, מען האט מקדש געווען ירושלים דעמאלסט די בית המקדש, קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא, ס'איז געבליבן הייליג אויף אלעמאל און ממילא אפילו בזמן הזה די מקום המקדש אין ירושלים איז considered די בית הבחירה, ס'איז אסור מקריב צו זיין anywhere else, ריש לקיש אמר פטור ווייל ער האלט קדושה ראשונה קידשה לשעתה ולא קידשה לעתיד לבוא, ס'איז נישט געבליבן אויף שפעטער, און ממילא ווען בית המקדש איז חרוב געווארן מעג מען שעכטן אויף במות אינדרויסן אפילו אינדרויסן פון דעם בית המקדש. זאגט די גמרא, נימא, אפשר זאל מען זאגן דבפלוגתא דרבי אליעזר ורבי יהושע קמיפלגי אז די מחלוקת האמוראים רבי יוחנן און ריש לקיש איז תלוי אין א מחלוקת פון רבי אליעזר און רבי יהושע דתנן, זיי האבן געלערנט אין א משנה אין מסכת עדיות, אמר רבי אליעזר, כשהיו בונין בהיכל, ווען מען האט די היכל איז געווען under construction די בית המקדש, בימי עזרא, היו עושים קלעים בהיכל וקלעים בעזרה, ס'איז געווען אזעלכע פארהאנגען צווישן די ווענט פון די היכל פון די עזרה, similar צו מחיצות ביז מען וועט ענדיגן די בילדינג. מ'וועט שוין זען וואס איז געווען, אבער similar צו די scaffolding וואס מ'לייגט ביי די scaffolds די נעץ אלא שבהיכל, אבער ווען מ'האט געבויט א היכל האט מען ווי האט מען געלייגט די קלעים? האט מען עס געלייגט. within די פלאץ פון די ווענט, so בונה מבחוץ מען האט געבויט פון אינדרויסן פון די פארהאנג, און בעזרה ביי די עזרה האט מען געטון מחוץ אינדרויסן פון די מקום החומה איז בונה מבפנים, די ווי איז געלעגן די מחיצה אויף וועלכע זייט פון די וואנט, so ביי די עזרה ווען מען האט געבויט א היכל איז מען געווען on the outer side דאס הייסט צו די זייט פון די עזרה, ווען מען האט געבויט די דרויסענדיגע חלק די עזרה איז מען געשטאנען on the inner side פון די עזרה ס'איז א lower level of קדושה און מען האט עס געבויט בונה מבפנים. אמר רבי יהושע האט רבי יהושע צוגעלייגט שמעתי איך האב געהערט אז שהיו מקריבין אף על פי שאין בית, even though די בית המקדש איז נאכנישט געווען גרייט, כ'מיין ס'האט גענומען 20 יאר צו בויען, אבער איינמאל די פארהאנגען זענען שוין געווען erected, האט מען שוין געקענט שעכטן פון אינעווייניג, ואוכלים קדשי קדשים, אין די עזרה האט מען געגעסן קדשי קדשים, אף על פי שאין קלעים, even though ס'איז נישט געווען קיין פארהאנגען ארום די עזרה, קדשים קלים ומעשר שני, אף על פי שאין חומה, מען האט עס געגעסן אין גאנץ ירושלים אפילו די חומה איז נאכנישט געשטאנען. פארוואס טאקע? מפני שקידשה ראשונה, קדושה ראשונה קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא, אויב איז עס געבליבן הייליג האט מען עס געקענט עסן. אבער לכאורה איז משמע לאו מכלל, לכאורה גייט אויסקומען פון דעם, היות די ווערטער פון רבי אליעזר קומט גלייך נאך דברי רבי יהושע, איז די רבי אליעזר דינגט זיך מיט רבי יהושע, רבי יהושע האט געזאגט אז מען האט געקענט דארטן עסן, איז די רבי אליעזר סובר לא קידשה, מען האט עס נישט מקדש געווען לעתיד לבוא, פארדעם האט מען עס געדארפט נאכאמאל מקדש זיין פון אנהייב די היכל און די עזרה, פארדעם האט מען אוועקגעשטעלט די קלעים, די official territories צו mark ן וואו ס'איז גוט וואו ס'איז נישט גוט, ביז מ'גייט ענדיגן די בנין. קומט אויס די מחלוקת צו קידשה לשעתה צו קידשה לעתיד לבוא אדער נישט, פון רבי יוחנן ריש לקיש איז תלוי אין די מחלוקת פון רבי אליעזר רבי יהושע. אמר ליה רבינא האט רבינא געזאגט לרב אשי, ממאי ניין ס'מוז נישט זיין אז רבי אליעזר און רבי יהושע דינגען זיך אין דעם. דילמא קען זיין דכולי עלמא יעדע איינער האלט קידשה ראשונה קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא. ס'בלייבט די קדושה אויף אלעמאל. ומר מאי דשמע ליה קאמר ומר מאי דשמיע ליה קאמר. יעדע איינער האט נאכגעזאגט פון זיינע רבי'ס וואס ער האט געהערט. ס'איז נישטא קיין מחלוקת, ס'בלייבט הייליג אויף אלעמאל, נאר זיי האבן איבערגעזאגט די מימרות וואס זיי האבן געהערט פון זייערע רבי'ס. איי וכי תימא אויב וועסט זאגן אז יעדע איינער איז מודה אז קדושה ראשונה איז קיינמאל נישט בטל געווארן ס'איז געבליבן אויף אלעמאל, קלעים דרבי אליעזר למה לי, פארוואס האט ער געדארפט האבן די קלעים? וואס פעלט אויס די פארהאנגען? אויף דעם וועל איך זאגן לצניעות בעלמא, מ'זעט ביי די בית המקדש עטליכע מאל וזורק אז ס'זאל קיינער נישט זיין אין די עזרה, ס'זאל קיינער נישט זיין דארט, און ס'איז געווען א ענין פון צניעות א ענין פון privacy, קען זיין די reason מ'האט אויפגעהאנגען די פארהאנגען איז געווען פאר privacy and for no other reason נישט צו ווייזן אז די קדושה איז נישט געווען. שטייט אין די פרשה דן ידין עמו כאחד שבטי ישראל. so איינע פון די שווערסטע זאכן וואס א דיין דארף זיך אויסשארפן און זיין careful מיט, עס קומט אן צוויי מענטשן צו א דין תורה, איינער איז איינער פון די קהילה לאמיר זאגן, פארגעס פון א גוטע פריינט, א member פון די קהילה, די צווייטע איז א פרעמדער, אז ער זאל קוקן מיט יעדע איינע אויף ביידע מיט די זעלבע בליק, נישט ער זאל מכבד זיין איינער צו look ן favor פאר איינער, ער זאל judge ן ביידע, און אז ס'איז זייער זייער שווער, ווייל די nature, די טבע איז, א מענטש איז קרוב לאצל חברו, ער פילט נאנט צו זיינע חברים, ער וויל אים העלפן. האט די תורה משבח געווען דן ידין עמו, חזל זאגן מ'רעדט וועגן שמשון הגיבור, דן ידין עמו, ווען שמשון האט דן געווען זיין שבט ידין עמו, שבט דן, כאחד שבטי ישראל, equal parallel אזוי ווי אלע אנדערע שבטים, ער האט נישט געגעבן גארנישט קיין credits פאר זיין שבט מער פון א צווייטע, on that note, have a wonderful evening and thank you for listening, אפילו עס איז מוצאי תענית, די עולם זיך אנגעשטרענגט צו קומען, greatly appreciated.